Felis djasabra! Ta spera ku tur e ta bon. Bon bini na mi studio! Kaminda ku mi ta kompartí di tur kos un diki ku boso. Ki mi tin kompartí ku boso awe? Na mi diki boso tempu so awe trobe. Mi ta kere kompartí ku boso mi pensamentu i perspektivnan riba kos. I awe ta bai trobe riba un video ku a wòrdu poné riba social media. Kaminda ku mi ta bisa boso ta ku tur dia mi ta keda mira videonan over and over di topikonan ku ta keda bini kada be. Solamente ta e personanan ta kambia pero hendenan ta ketu bai ta kue kamera pa nan graba pa asina nan bai kompartí kos ku otro hende. Duna konseho, bisa otro hende kinan tin ku hasi òf no hasi, kual a bisa bo stan ku ami no ta mee eens mee. Maar ya, es gewoon zo. Kiko ta e e video aki ta? Mi duna boso un tiki di e background story. Nou, e damita ku boso ta mira aki a disidí ku e ta bai graba e video aki pa pone trobe riba social media, comparti pa duna otro hende muhernan trobe conseho. Anto ta bai over un topico cu un tempo pasa na e caba mi a pasa riba dje cu bo stan, pero manera mi a bisa bo stan nan ta keda bini bek cada be over and over pa solamente otro persona y awor cu manera bo ta mira atrobe ta un otro damita atrobe ta pretende esaki. Y aki nan a mira boso a mira hoy caminda cu e ta dal su dansje ariba tin skibi ora cu e guy bel bisa cu e Uber ta para pafo. Nou, un bey aki koki ta make sense pa bo stan. Pasobra di mes ora bo san bay wak e video ke bay konta y splika e kos di mes aki ta bay make sense pa bo stan. Pasobra e muher damita aki ta un model ku a bai biba na un seti kaminda ku el a kabi frais bai nar anto e ta konosé un abogado anto e mes abogado aki ta bai pidié op un date dus te laga e mes splika bo stan ta ta kiko ta kiko anto despues ora pa mi duna bo stan mi pensamentu mi perspektiva riba esaki. If he wanted to, he would. Hear me out. I went on a date with a guy last week and it was a good date. We had a fun time together. He's a big time lawyer. He owns 3 to 4 cars. He's doing really well in life. You guys know I'm a model. I'm new to the city. Transplant. Don't even have a car yet. Like, still building up my life out here. Regardless, I expect my date to either pick me up or Uber me to the date. That is just my standard. The first date, he was a perfect gentleman. He picked me up and everything. He calls me today for a second date. He wants to go golfing. I said, Great. What time are you picking me up? He's like, Well, it's out of the way to pick you up. I just recommend you Uber to me and then we can go on our date. And then I wasn't sure if he meant me Uber myself or him Uber me. So I hung up and I texted him. I was like, Hey, I'm excited for Saturday, but just to clarify. He calls me up and he's like, Can you clarify your text message? And I said, I was wondering what you meant by the Uber. Were you going to call me an Uber or did you want me to call an Uber for myself? And he said, I recommend you call an Uber for yourself. And I said, Oh, well, um, you know, since this is a date, I prefer you to Uber me or you can pick me up. And he's like, Oh, well, I think you could just do it yourself. And my thing is, yes, I can do it myself, but you're asking me on a date. I expect to be taken care of. Pick me up or call me an Uber. The notion that it's too far or too out of the way for the date, it's an inconvenience for me because now I have to pay for part of this date. I have a problem with that. Ok, mi duna boso den grote lijn ta kiko ta e kosnan ku e damita ke a kaba di splika hoy. Manera mi a bisa bosnan. E background story awor ta ku e mucha aki ta un da un model anto el a kabi verhuis na e city ei anto di mes ainda wanneer bo sa ainda e tin ku bai settle su mes en kesei nan anto e no tin auto e no tin nada anto e ta konosé un un lawyer un abogado anto e abogado aki di mes ta un bes goed bon pará. Persona ku tin mai tres outo ku kos. Anto e guy, e abogado aki di mes ta pidié pa bai riba un date. Anto e promé bia di mes e guy aki ta bai busk'é, nan ta bai riba e date. Kos a bai masha bon mes na su na su na su mening. Anto te ku awor aki trobe e guy ta bolbe pidié trobe pa bai riba di dos date. Anto aki nan e problema ta bini pasobra e guy di kuné ku e kosnan tiki for di e guy su wey anto e guy ta bis'é ku e tin ku kue un uber bini na e guy ya ora pa nan por bai nan date anto einan e mucha tin problema ku e kos pasobra su standard ta ku e hende e guy mester bin busk'é. Of ta e kai mester paga e Uber pa manda bin busk'é. So ma natuurlijk ta e me por wak e Uber, pero e ta haña ku si e tin ku bai paga pa e haña bai ku Uber e ta e kos ki inkonbenensia ku ta kost'é sèn, anto e kos aki e ta haña skandalig. Dus e standard ta ku bo tin bin busk'é bai of manda un Uber bin busk'é. Anto. Esaki ta e kos ku tabata anda gana, anto ta p'esei manera mi a bisa bosnan, mi a kaba e pida video mi a laga bosnan mira den kuminsamentu, kai sigur awor ta make sense pa bosnan, pasobra e dansha ta ta ku e guy a disidí tòg ku e guy ta paga e Uber manda p'e. Dus dat is de reden di e promé kleine videochi. Esaki ami ke bisa atrobe riba e pidi ke mi ku wene tin standard no tin niks verkeerd mee. So mi a bisa bosnan, bosnan ta skucha mi, mi tin hopi biaha kaba ta bisa den mi videonan ku ora bo tuma un desishon pa algu no tin nada verkeerd ku esaki, ok. Hende por bisa bo kiko bo ke pero ora bo bisa no ta make no sense. Pasobra ta un desishon ku bo a tuma. No tin nada verkeerd ku ora bo tuma un desishon, basta ke ta baser riba konsekuensha di esaki tin riba bo bida. Ok. Dus tur hende ku tin nan standard no tin helemaal niks mee. Esei mi ke sali sali na kuminsá bisa. Ok. Dikon e video ke a bai viral na mi opinion? E video ke a bai viral pasobra prome dor ku e mucha aki a sinta sin make up sin nada konta su verhaal anto e guynan e otro personanan ta haña ku wak ken ta duna e message unda kual trobe. Ami, wanneer bo bisa bo sta mi no ta mens, pasobra bo a kai bisa bo stan tur kos ta subjectief, e kosnan aki pa mi ta subjectief, bo comprende? Pero e kos ku mi tin problema kuné ta loke ku awor e ta bai bisa, dus laga nos ban tende ke e ta bai bisa awor aki, anto despues mi ta bisa bo stan dikon mi tin problema ku e kos aki. And when I think about it, you guys, like some women, my sister, for example, she won't even pay for an ice cream at the end of the You date. ain't finding And her for she's no been money. dating her guy for a couple years now, but even the first few months of their dating, she refused to pay for anything. She didn't pay for anything. He was like, Can't you just pay for an ice cream after dinner? And she's like, No. And guess what? She moves in with this man. They've been together for three years, about to get married. He picked that girl. He didn't pick the girl that was like trying to be nice and pay for her own Uber and pay for her own meal. No, he picked the girl that refused to pay for shit, refused to pay for anything for his ass, and he is in love. He's about to put a ring on it. He pays all the bills. They live together. He pays for everything. And yet, when they first started dating, he tried to he tried to play her. He was like, Oh, can you just pay for this? No, I'm not paying for anything. Take it or leave it. He took it. So if he wanted to, ladies, he would. Okay, keep your standards high. That's all I gotta say. Sea, e parti aki ta e parti ku mi tin problema kuné, pasobra dikon ki e ta bisando ki nan trobe den grote lijn. E ta bisando ku su ruman muhé ta un persona ku no ta paga pa nada, no ta paga pa nada. Su ruman muhé a konosé un gai i e gai aki a buska a bisa e ruman muhé pa sikiera pa paga pa un ice cream ora nan bai kabe kome whatever e ruman muhé ta bisa no e no ta paga pa nada anto uiteindelijk tòg e gai a kis pa e ruman muhé anto e ta bisa ku awor ki nan ta huntu pa mas di tres aña anto. E guy awor ki ta paga pa tur kos. Dus su point ke ke duna ta ku si e guy ke hasi e kos e guy ta hasié. Dus e ta bisa e otro hende muhénan pa no bai paga pa nada pasobra uiteindelijk e ta kom goed. So si e guy ta pa kies bo e guy ta kies bo. Dus. P'esei e kos ei ta kos ku a pone bai pensa i t'esei ta e message ku e ke pasa over pa otro hende muhé ok pa no paga pa nada pasobra si e gai ta pa kis bo e ta kis bo tòg pasobra den kuminsamentu e gainan di mes ke laga bo paga pa kos des pa no hasi esaki esei ta e message anto e kos ei ta e kos ku ami tin problema kuné anto mi ta bisa boso dikon. So hende muhé a bisa boso ami ta dispone lus riba e kosnan i mane a bisa boso ami ta hoop ku ta verwerk anto kaba despues disidí ki ta hasi ku e informashon. Pasobra despues di mi e promé video mi a bisa boso mi a pasa riba e topiko aki mi ta tin un kombersashon tambe ku mi yu muhé anto mi yu muhé tambe ta bisa mi ku e tambe ta haña ku. E prome date ta hende homber mester paga pa esaki. Anto atrobe mi ta por e bisa atrobe, no tin nada verkeerd si bo tin bo standard. Esei mi a bisa bo ta tuma un desishon, manera mi a bisa basta ku bo ta pensa riba konsekuensha, influensha di bo bida, dor esei bo sa atrobe niks verkeerd mee. Ok, pero manera mi ta por e bisa atrobe. Aki nan ta caminda cu mi tin problema cu e cos. Ora cu ta cue e cos ey, cu ta pensa, cu ta haña ey, y ta bay pretende cu ta asina e cos mester ta. Enton e nan e cos ta bira un problema pa mi, ok. Pasobra si bo ta bisa bo standard ta cu bo e guynan mester paga pa bo date. Ta un desishon ku tin wòrdu tumá esaki ta. Yo si mi ta un guy ta ami ta disidí si mi ta paga pa e date òf ku mi no ta paga pa e date. Si mi disidí ku mi no ta paga pa e date esei ta nifiká ku abo a kai chikí. Mi ta bai na e siguiente ku por ta si no ta mind ku mi no ta paga pa e date. One, anto si mi ta disidí ku bisa ok, mi ta haña ku esaki tòg ta algu ku mi ke wak tòg si ta bira un kos, anto kaba ora riba ta mi ta bisa no ok mi ta paga pa e date, pero mi a bisa ta un desishon ku ta e persona ta tuma, one, pero no bai pretendé pasobra bo ta haña. Ku ta asina e kon mester ta, ta p'esei ta asina mester ta. Manera mi a bisa boso kosnan ku ta subjektif ta pretendé ku mester bira feit. Ok, ami ta bisa boso ta esei ami ke pone lus riba dje. Esaki ta loke ami ta bisa hende muhénan. Mi no ta haña ku bo stan mester pone e. Standard ku ta gai mester paga pa date ni ni e prome bia dikon pasobra bo bisa bo stan kos a bira moderno awor aki hende muhernan tambe ta traha nan Nan tambe ta verdien nan geld. Mi a bisa bo sta mi ta haña ku hende muhé tambe mester ta in staat di ta di ta por sòrg pa su mes, tin su su lugá, tin su konan, eseinan. Oké. Si un gai ta interesá den bo, manera mi a bisa bo stan, bo stan ta mira ku hey e gai aki laga mi tambe bai wak si e ta bira un kos, manera mi a bisa stan di e lijst, di bai fink. Mi ta haña ku ainda no sa nada nada ainda, ainda no sa si e kos ta bira un kos, ainda no sa ta ku e gai ta gai ku bo por vink. Mester ta konta pa e gai tambe, ora ku e gai nos ta interesá den e persona ei, no tampoco no sa nada ainda, ta ora nos ta bai wak si e kos ta bira un kos. E ora nos ta bai wak ku eigenlijk nos ta ta vink. Dus e kunt di e nos i kuent ku tòg hende hòmber mester bai gasta dies sèn dis pasobra boso ta haña ku ta asina e mester ta, that make no sense. Pasobra ta awor nos ta bai wak si e kos ta bira un ko. Dus mi ta haña kuenta ku si un hende hòmber bisa bastante aki ban dal un kòfi, ban dal un ban un par, mi ta haña ku no rato so e kos no ta skandalig pa ne hopi hende muhé ta pretendé ku e kos ta skandalig. Pasobra manera mi a bisa ta awor ta bai wak si bosnan ta bai bira un kos, ta awor ta bai wak si bo ta tin ta bai bin mas date. Pasobra ainda Bosan por hasi algu, bisa kos ku ku ainda tin ku bisa hey esaki no ta bira esun. Dus awor dikon e kos ei tin bai kosta mi mas di seishent florin dis pa mi bin haña kom na e konklusie ku hey esaki no ta bira nada. Anto kaba ora yega eind van de avond. Bosan ta bisa ya si bo nochi pasa un bon nochi anto dat is het. So bosan ta bisa ya no mester verwacht nada tampoco terug. E ku nei no ta make no sense. T'esei mi a bisa bia pasa i t'esei mi ta wòrdu bisa atrobe. Ta p'esei mi ta kere bisa ku si un hende hòmber ta disidí ku e ke gasta sèn na e date. Esei ta e desishon ku e persona ta tuma. Hòmber, e persona ei ta disidí si e ta haña ta bale la pena pa invertí e sèn ei. Oke. T'esei ami ta kere bisa boso, that make sense. Ku bo stan ta haña ku den nòmber di un paka pa date, ta snap ik. Het is duidelijk. San por siña bo san standard, pero no bin pretende ku t'esei ta bira e feit. E nan ta kaminda ku mi ta bisa bo stan no ta make no sense. Serieus. Manera mi ta bisa bo stan, ami t'esei ta mi pensamentu, mi perspektiva riba esaki. Manera mi bisa bo stan trobe ku e mucha aki ami no tin niun problema ku su standard. Manera mi a bisa ta e unico problema cu mi tin ta cu e cos cu e ta e ta e ta bay vanuit ey awo e ke pase over y bay pretende cu esaki tin cu bay bira e standaard esaki tin cu bay bira e feit cu tur hende muhe mester bay bisa cu hey ami no ta paga pa nada anto vanzelf ta kom goed mi a bisa boso ankaba e cosnan no ta make no sense anto wanneer mi a bisa boso atrobe hende homber ta unico cos cu e ta haci ta kico boso a pretende ta aanpassen dat is de ding ta aanpassen ok mi tambe ta bisa boso ami tambe ta un hende cu. Mi tambe ta haña ku si mi ta bai riba un date, mi tambe ta haña ku mi ta disidí ku mi ta gasta sèn, sòrg pa e tur kos ta okey. Pero otro bes e ta un keuze ku di ami, bo mende? Pero mi no por bai pretendé ku ta p'esei tur hende hòmber mester bai hasi esaki, no ta make no sense. Ami ta dice esey mi ke pone luz riba dje. Manera bo bisa bo stan, Si tin otro hende ku ta pensa anders, tambe ke ku duna nan perspectiva riba e kosnan aki. A bisa bo stan, ami ta altijd voor open. Comparti bosan perspectiva ku mi. Mi a bisa bo stan, ya mi tambe ta verbreed esunnan di mi, pero esei ta loke pa ami ta make sense. Ok, ku mester stop di ku e kosnan ku ta subjectief. Ta kue nasi na feit. Serieus mi ta bisa bo stan. Mi ta keda bai pa e di dos parti kaminda ku mi a bisa bo stan bia pasa ku mi ta bai duna e oportunidat pa bini ku e Vaderdag special edition. E bia aki mi a disidí ku mi ta kuminsá mas trempan. So manera mi a bisa bo tambe a pasa mi ta da lat. Anto despues di despues di moederdag e persona a risibí e sèn. Anto mi a disidí ku dia di tata si mi ta kuminsá trempan. Ya pa asina e persona ki tambe risibí e bedrag trempan pa asina e por disidí si e ta usa esaki pa hasi algu speshal pa dia di tata. Desde esaki mi ta kere bai splika ta kiko boso tin ku hasi. Nou, manera bo a bisa bosnan bia pasá e ta bai over di safe. Manera boso ta mira aki ariba nan boso ta mira un te ku kuater safe, abou boso ta mira te sinku te ku ocho safe. Na parti rechts boso ta mira dos number, e dos numbernan aki ta e kode number ku ta habri e safe. Ok, des ta nifiká ku ora ku manera por ehèmpel nos kohe safe unu, su koda pa bie ta unu sinku. Onde asina e ta ku tur e otronan. Vi a hinka shen florin den unu di e safe aki. Ok. Pero e biaha aki mi a disidí trobe ku mi ta bai yuda bosnan pasobra mi no ta bai laga e bai ègt bai kai riba e geluk so. Pero ta bai resultá ku mi ta duna bosnan dos kos pa mi yuda bosnan kaminda bosnan tin ku resolvé. Entonces si bosnan resolvé e dos kosnan aki, e dos kosnan aki ta duna bosnan e kode di e safe. Comprende? Dus kada un di e kosnan ku boso a hasi, si boso a los e op, ta bira e kode di e safe. Ok, dus nos ban pa e promé kos ku boso tin ku los op, i esaki di mes ta kua di e kuater glasnan aki ta esun ku tin mas awa aden. Dus manera mi a bisa si bo los e kos aki op, bo sa ta kua di e glasnan aki, esei ta e promé kode di e safe. Dus wak bon, bisa bo sa mester oplos ta kua di e glasnan aki ta esun ku ta mas tantu awa aden. Ok. No, kita di dos kos ku bo tin ku los op. E di dos kos bo tin los op ta ku bo mester bay krak e kode aki. Dus skucha bon pa bo los e kode aki op. Bo ta bay na un club, so bo ke drenta den e club. Pero pa bo drenta den e club aki bo mester bo mester sa e kode. Sombra e bewaker aki para ku e bril aki ta puntra bo e kode i bo mester sa e kode pa bo drenta. Pero logi sta abo no sa e kode, bo a disidí ora ei ku bo ta lènt den muraya ei un ratu pa bo bai skucha ta kiko e otro hendenan ta bisa promé pa asina pa bo bai wak si bo por krak e kode. Dus e promé hende ta yega serka bewaker. So di mes e ke bai drenta den e club i e bowaka ta puntra pa e code i e bowaka ta bis'é twaalf. E ta bisa e bowaker zes. E bowaka ta laga e drenta pasobra el a duna e code bon. Ok, ta bin e di dos persona tambe ku ke drenta den e club. Anto e bewaker ta puntra e persona aki tambe ku pesa ta e kode pa asina e tambe por drenta i e bewaker ta bis'é zes. E persona ta bisa dri. Esaki ta duna e kontesta korekto i e persona tambe ta drenta. Dus abo ku ta para einan ta pensa, hey, mi ke sa, mi sa kaba ta kiko ta e kode. Djis ora bo ta bai na e bewaker pa bo tambe drenta den e club i e bewaker ta bisa bo tin. Ta kiko ta e kode ku bo tin ku duna pa bo tambe drenta. Si bo no a bisa si bo por krak e kode i bo duna e kontesta korekto, di mes bo ta drenta den e club i esei tambe ta e kode di dos di e safe. Ok, esei ta nifiká ku si bo a pensa e kode bon i bo a lòs e òp, e ora ei bo tambe sa kaba ta kua di e safe ta esun ku tin e shen florin aden. Ta bisa tur hende masha masha éksito mes, kòrda hasi bosan bèst, bai lòs e dos kosnan ei òp pa asina pa bo sa ta kua di e kode ei ta hort bij di kua safe. Manda pa mi ora e number di e safe, pasobra mi a bisa bosnan e number dilanti nan, esei ta e numbernan di e safe. Des bo tin ku manda bisa mi ora ei ta kua number di safe ta esun korekto ku tin e shen florin aden. Ora ei e persona ei òf e personanan So depende ta kua ku si tin mas hende ku manda e kontesta korekto pa mi, ta nan ta bay mak kans riba e shen florin. Asina simpel e kos ta, solamente manera mi a bisa bo tin ku bay krak e dos konan ey ku mi a manda bisa bo stan ey, asina e los e kode op pa bo sa den kua safe e shen florin ta. Un bia mas trobe manera mi ta bisa bo stan. Esnan si ainda bo no a subscribe riba mi kanal kòrda bes esaki ya pa asina mi pone un video ya e ora ei bo ta pone riba all ya pa asina mi pone un video bo ta haña notifikashon ya pa asina bo no ta pèrdè nada nada hone i tambe di mes si bo ta gusta mi videonan. Kòrda dal riba e duim omhoog. Ya pa asina ei tambe laga mi sa manera mi a bisa bosnan laga mi sa si bosan ta gusta mi videonan na asina na mi motivashon pa asina mi tambe sigui komparti mas video ku bosnan duna bosnan mi pensamentu mi perspektiva riba kos duna bosnan ya kosnan ku por ta. Un ratu so bosan no ta ta para ketu voor werk, anto e esey ta intencion cu mi ke pa bosan para un ratu voor werk, anto caba despues dicidi kico bosan ta haci cu informacion. Ta kinan mi ta yega awe, cu ora bay poco poco, mi ta curpa, lo mi mira boso den mi proximo video.